Juan capítulo 8, versículo 34. Todo el que peca es esclavo del pecado. Ajá. Entonces, imatataq kunan yachasunchis kunan tuta? Saqra qarquymanta yachasunchis. Imaynata nuqanchis saqrata qarqusunmanchu manachu? Taytanchis Señor qarquranchu manachu? Qarquran. Paymi poderoso. Paymi wayqikuna panaykuna saqratapas kamachin. Manan saqrachu Diostaqa kamachin. Saqrataqa Diosmi kamachin. Tentawananchispaqpas permisotan mañakun Diosmanta. Saqra. Tentawananchispaqpas. Entonces, manaya yanqachu hay veces tentacionkunawanpas pasayunchis. Chaykunaqa pruebakuna hinaya kashan. Sichus qan resistinki chay tentacionta chayqa pimantaq k'ashkashanki? Taytanchisman k'ashkashanki. Pero sichus qan chay tentacionman pasayunki chayqa saqramanya aq ñawsalla pasayapunchis. Chay saqratari imaynatataq nuqanchis qarqusunman? Nuqanchis vidanchismanta. Imaynatataq saqrari nuqanchispi tiyashanman? Tiyashanmanchu nuqanchispipas manachu? Servishanchismi nuqanchista saqrata kay imawan? Imawan nuqanchis? Huchawan. Huchawan. Chaymi nishan Bibliaqa, a ver, huk hermano chichat, por favor. Todo el que peca es esclavo del pecado. Ah, todo el que peca es esclavo del pecado. Hukniypiqa esclavo del demonio. Demoniotachu servisunchis, saqratachu servisunchis. Wakin ahnata ninku, ahnata. Mana ya imapaqta sirwaq chay saqratani. Entonces mana chay yanqachaki tiempokita perdikushaq. Diosta servinanchispaq, Diosman agradananchispaq. Huk partipipis nin, pitataq nuqari agradasaq? Acaso catequista raykuchu hamuranki, pi raykuchu hamurankiman? Diosta agradanaykipaq, Diosta qatikunaykipaq, Diosta masta nanaykipaq. A ver, huk tapukuychalla waykuna panaykuna. Imapaqtaq nuqanchis saqrata qarqusunman kay vidanchismanta kawsayninchismanta? Dios qatikunapaq hinallataq hanaq pachaman chayananchispaq o qispikunanchispaq. Qankuna santo kaytachu munankichis manataqchu? A ver, pikunan santo kayta munan? A ver, makista uqarisaq nata. Ah, ya, la hermana no quiere ser santa, ¿no? Entonces, santo kayta punea munanchis, llapapas, pitapas kunan tapuyursun, hermano, ¿quieres ir al cielo o quieres ir al infierno? Mayqanta akllakunki, hanaq pachata. Taytanchis hamurunqa juzgaq chaypas, ninqa riki aqnata. Kay ladoman hamuychis ovejaykuna, kay ladoman hamuychis michichaykuna, misichaykuna, mana, eh? Ima nimi? Cabrachaykuna kay ladoman, lluq'a ladoman. Entonces, ima munaymi kanman nuqanchis pana ladoman risuman chay, mana lluq'a ladomanchu, ima llakikuymi kanqa, tristeza. Entonces, waykuna panaykuna entiendenchisñachá imamantan kay tratanqa kay reflexión. Qhawari Jesús taytanchisman saqrakuna rikhurishan. Nishan khuchikunaman mandawayku nispa. Y qarqushan taytanchis. Nuqanchispas kaqllataqmi qarqunanchis vidanchismanta kay saqrata. Imaynata qarqusunmari? Kaykunata Diospa siminta yachaspanchis. Hinallataq Santa Misapi comulgaspanchis, confesakuspanchis, casarakuspanchis, wawanchiskunatapas bautizachispanchis, encuentroman jornadaman purispanchis, Diosta alabaspanchis, Diosmanta mañakuspanchis, qarqushanchis pita saqrata. Mana espacioта churashanchischu, mana llank'achishanchischu payta, samachishanchis. K'uchupi payqa tiyamushan. Kunanpi saqra hamuranpaschá kayman. Sí, dice. Saqra hamuranpaschá. Pero wayqikuna panaykuna sichus nuqanchis k'ashkapaksun chayqa saqrapas manaña achiwasunñachu. Por ejemplo, confesakuqta, comulgakuqtaqa mana saqra tukayunmanchu. Santa Misa munakuqtaqa. Santo kaytataq munankis chayqa se supone que mana puñunkichischu kunan. Explicaqti, ¿ya? A ver, hermano, huk citatawan preparamurani. Tukurapunñasuna kunan nariki. Huk citatawan preparamurani. Primero de Juan capítulo 3, versículo 8. Para esto apareció el Hijo de Dios, para deshacer las obras del diablo. Imapaqmi taytanchis hamusqa? Para deshacer las obras del diablo. Diablota, diablo ruwayninkunata kacharichinanpaq, chinkachinanpaq, p'ampananpaq. Wayqikuna panaykuna chayraykun importante nuqanchispas sacramentokunata chashkinanchis. Sichus wayqi panay mana chashkishanchischu sacramento chayqa, manaya imaynatas taytanchis salvashawasunman, imaynata qispichiwasasunman. Manachus iglesiaman hamusunman, mana nishanichu capillaman nispachu, sino iglesia. Iglesia es Esta comunidad, kay familia kashanchis qhawariychis. Qhawaynakushanchis huk wawa hinalla, Diospaq wawan hinalla. Manachus chayman purisunchis, pitaq animarawasunchis? Acaso wasinchismanraqchu pipas hamushanri? Manan. Iglesiapaq hamuspa animanakunchis, watunakunchis, a ver, hermano, mana hampushanñachu, imataq pasashanri? Nispallapas niwasunmancharik. Siquiera mañaypuwallasunmanpaschari. Entonces, waykuna panaykuna taytanchismi munashan nuqanchista saqramanta qichuchanawanchista. Saqramanta amachayta munashan nuqanchista. Mana saqrawan kushka allinchu kasunman, mana huchawan kushka allinchu kasunman. Kusisqachu kawsanchis vida kawsanchispi mamitaykuna, papituykuna, manan kusisqachu kawsanchis sichus nuqanchis saqrawan huchapi kashanchis chayqa. Iminan, a ver, huchaq aqnan, iminan aka hina, aka ninkichischu anchik qhilli excrementota, manachu. A ver, imagínense, kan riki huk desagüe ñawpaqkunaq kaq riki ankin t'uqulla, ¿no es cierto? T'uqulla baño kaq riki, chayman hisp'anku, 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 hunt'arun riki. A ver, chay ukhuman pasayruy, imagínense una persona se cae ahí, lluqsiramun, lluqsiramuspari imatataq ruwan? Maqchikun, bañakun, ¿no es cierto? Yakuwan, mana ninchu, ah, mejor paqariña, minchaña, watamanña maqchikusaq ninchu, mana. Sino al instante, yaqnata nuqanchispa sentinanchis kay huchata asqueroso, asnarishan, familiakiman asnarishan, mal ejemplota qushanchis. Wayqaypanay maykunapitaq nuqanchis qhillichakunchis kay huchakunawan. Primero, nuqanchis pensamientollanchispiraq. Imaymanata pensarin umanchisqa kay ladoman, kay ladoman, kay warmikunapas, qharikunapas, warmiwan kayta munanku, qhariwan kayta munanku, umankupi pensashanku. Pensallankutaq suwakuyman, llullakuyman haqayta nispa. Chaymantataq ejecutanku, ruwanku. Engañanakunku, o llullakunku, o suwakunku, layqakunaman purinku. O si no, machaytapas qallarinku. Chaykunapin huchawan nuqanchis, huchaman, huchawan nuqanchis hunt'aychikushanchis. Por tanto, saqrawan, saqrata servishanchis. Costumbrikunaman purispanchis. Imaymana costumbrikuna kakushan hawalarkunapi, tusunakuna, takinakuna. Munay kakushan. Huk tentación hina nuqanchispaq. Pero cristianoqa mana chaykunataqa yuyananchu. Porque nishanmi cristianoqa kunan, cristianokunaqa nishanchis, nuqaqa hanaq pachamanmi risaq, nispa. Pero sichus qan mundukunaq takinkunaman rishanki, tomamushanki cervezatapas, cerveza por qué te busco, nispa. Imaynataq rinki hanaq pachaman? Imaynata rinki? Entonces, primera de Pedro, capítulo 1, versículo 16. Qhawariychis. Sean santos, porque yo soy santo. Ajá, sean santos porque yo soy santo, nispa nin. Santo kaychis. Imataq santo kayri? Wayqey panay niwashankimancha, entonces kunanqa manaña Señorpaq hinachu kashani porque chiqaytapunin engañarurani, chiqaytapunin suwarukurani, nispapacha piensashasunman, ¿sí o no? Llakipakushasunman. O si no, machaqmi rirurani, macharamurani ma, qayninpallama tusuyamusharani, nispapacha piensapakushawaq. Hay esperanza, hermanos. Mana llakikunaykichu qan. Sichus qan huchaparukuranki, huk p'unchay ninki, kunan ninki, mana excusatachu churanki. Mana ninkichu, ah, paqarinñamá convertikusaq nispa. Kunan ninki, mejor voy a servir al Señor, voy a agradar al Señor. Ninki chayqa, santo ya kanki. Maypachachus confesionman chayanki. Padre, confesaykuway macharuranin, llullarukuranin, engañaruranin warmita o qharita. Punto, se acabó el pecado. Qampaq nueva vida kashan, musuq k'anchay kawsay kashan. Ya no hay los pecados que nos atan. Ya no estamos sirviendo al diablo. Manaña servishanshachu. Entonces, wayqey panay qampaq esperanza kashanraqam. Mana nisunmanchu ya machaqkunaqa infiernollamaña ripunqa nispachu. No, mana chhinachu. Ashwanpas qampaqpas wakinkunapas warmikuna rikushankichischu. Maytan abortarunku wawachankuta. Wiksankupi wañurachinku kay wiksankupi wawacha kashaqtin aysarachinku. Chayta nikun abortakun nispa. Entonces chaypas huk runa sipi hina kashan. Entonces chaykunatapas huchanchista pampachayninta taytanchismanta mañakunanchis sacerdoteq chawpinta. Imaraykucha sacerdoteq chawpinta chayqa ña yachanchisña porque taytanchismi akllakuran sacerdotekunataqa y consagrasqa paykuna kashan confesanankupaq. Hinaspa huk citatawan kunan qhawarisunchis. Entonces ama piensasunchu santoqa mana huchakuqlla nispachuqa, mana. Ashwanpas huchakuran niki huchakusqanmanta kutirin Señorman anchimi santoqa. ¿Ya? Uyarishankichischu, entendishankichischu? Kay pachapiqa todos somos pecadores. Nuqapas, qampas, padrepas, papapas, Papa León XIV llapan punian huchayuq kashanchis. Pero wayqey panay sapa p'unchay, sapa hora ya umanchispi ninanchis. Si estamos haciendo bien, yullarukuranki pacha, warmikitapacha qhapariruranki. Wayk'umuyá nispapasha niranki o Wawaykitapas k'amiruranki. Pero chay rato ni, mejor ama ruwasaqchu nispa. Ama k'amirusaqchu. Ama llullarukusaqchu. O sea, uchuychakunallapi nuqanchis progresananchis santo kananchispaq. Y sacrificio santo kayqa manan wayqey panay iglesiaman purinqa nishu sacrificio criticawasunchis, k'amiwasunchis, qhawapayawasunchis runamasinchiskuna, pero mana chayta manchakunanchischu. Porque estamos convencidos de que yo sí voy a ir al cielo. ¿No es cierto? Noqa risaq hanaq pachaman. Pero mana noqa risaq simplemente por venir a la iglesia. No, es un sacrificio. Es una, o sea, noqanchis quitakunanchis chay sinvergüenzanchista. Hinaspa padremanpas francamente ninchis, padre, yo he robado, yo he mentido. Nispa chaymanta noqa convertikusaq Señorman. Pampachawachun Señor kay huchamanta ninchis. De frente, franco. O sea, si tú dices, padre, yaqasunan hucharukurani, haqayna kini, warmiyma hucharachiwan, qhariyma hucharachiwan, vecinuyma culpable, payma. No, anchinachu manan wayqey panay. Manan vecinuykiq vidanta willaqchu padreman q'achuyinku confesakuqqa. Manan chaynachu. Nuqanchispaq huchanchis. Manataqmi culpable kanchu pipas nuqanchis huchachiwananchispaq. Nuqallanchispunin huchakunchis. Entonces, chaypa nispanchis huk citatañataq qhawari preparamuraykichis Gálatas capítulo 5, versículo 16. A ver, hermano, imagina. Vivan según el Espíritu y no satisfacerán los deseos de la carne. Mana kay pachallapichu nuqanchis pinsananchis. Hay veces allpa pachallaman nuqanchis k'ashkapakushanchis. Allinmi kashan llank'ayniki. Wawakikunapaq llank'anki qan. Ari, allinmi chakrakikuna ruruchiyniki. Allinmi uywakuna, ovejakuna, wakakuna michikuy. Allinmi nuqanchispaq mikhunanchispaq chayqa servishawanchis. Pero sichus chay llank'ayninchiswan o negociowanpas chakrapipas talpaqta nuqanchis ocupakunchis chayllapiña manaña hanaq pachaman yuyarinchikñachu, manapas hanaq pachaman risunmanchu aqnallaña kawsanchis sin pensar en el cielo, anchayqa mana allinchu kanman. Nuqanchis satisfacianchis kay aycha cuerpollanchista, kay materiallapi pensashanchis nuqanchis. Y mana chhaynachu kanan kay cristiano runapaq. Y no es así. Mana creeqllacha chaytaqa pensaman. Ni modo, acaso noqa hanaq pachamanpas risaqchu, imachu, noqaqa killapima tukukusaq, cementeriopi kuru tukuwanqa, punto, me morí, punto, se acabó. Aqnata piensanku wakin mana iñiqkunaqa. Pero noqaqa noqanchis kanchis iñiqkuna, hanaq pachaman riy munaqkuna, cristianokuna kanchis, Cristopi iñiqkuna. Como Cristo ha resucitado, nosotros también vamos a resucitar. Kawsarimpusunchis. Entonces, chayman hinalla noqanchispas actuacionninchis kanan kay pachapi. Mana aycha cuerpollapichu piensakunay. Claro, sichus noqa Diosta servisaq, allinta munakusaq chayqa chakraypas allinta avanzakunqa, uywaypas allinta mirarinqa, negocioypas allinya kanqa. Ashkhatan riqsini noqa runata negocioyuq kan, grifokunayuq kan, allin hatun empresayuqkuna, pero Diosman nishuta k'ashkapakun. Qhawariychis hatun empresayuqkuna, nisaykichismi, hay veces maltan nuqanchis evangeliota entendinchis. Wakinkunaqa niwankun qhapaqkunaqa manan haykunqachu hanaq pachaman nispa. Eso no es cierto. Qhapaqpas wakchapas infiernoman haykuyta atillasunmanmi sichus nuqanchis mana Diosman k'ashkapakusunmanchu chayqa. Qhapaqpas wakchapas cielomanmi rinqa sichus Diosmanpuni k'ashkapakunqa chayqa. Qhapaqpas chay qullqinta servichinqa iglesiapi purinanpaq Diosta evangelizananpaq. May qullqiyuqkuna hay veces yanapawanchis ankina iglesiakuna templokuna ruwananchispaq. Y Señor qhawashan chay sunqunta. Y nuqanchistapas kaqllata qhawashawanchis. Encuentro encuentroña kaqtinpas, jornadaña kaqtinpas, organización iglesiapi kaqtinpas, churay wayqiy siquiera huk centavollatapas sunquykimanta. Hay veces wakinkunaqa encuentrotapas ruwanku, jornadatapas ruwarunku ya. Pero nada, mana churankuchu ni nada. Paykuna rantimushachunku arrostapas, paykuna fideotapas rantimushachunku, paykuna arrostapas churamushachunku, aqnata pensarparinku. Pero nuqanchis ri, manachu creyente kanchis. Creeq kanchis kasqanchistaqa ninmi Santiago nin, la fe sin obras está muerta nispa nin. Wañusqan kashan sichus iñininchis nuqanchis iñininchis, iñinin nuqaqa mañakunin tutaymantampas, chiqaqtam Diosta munakuni, pero sichus mana demostranchischu obrawan chayqa wañusqan chay iñiy kashan nin. Huk niypiqa iñiyqa wayqikuna panaykuna nuqanchispaqqa huk obrawanya demostrananchis. Imina mamanchistapas niriki, mamay munakuykin nispa. Pero sichus nuqa nisaq mamayta munakuykin munakuykin, pero manataq nuqa hayk'aqpas kasukusaqchu, mana chay valenchu chay munakuy. Yanqallapaq rimaylla, bla bla bla. Iminan políticokunapas kunan p'unchikuna prometewanchis, kaytan ruwarusqa nispa campañapiqa hamurunku, kaytan ruwarusqa haqayna hina. Pero a la hora de la verdad, mana imatapas ruwankupastaqchu. Prometen y prometen hasta que llegan al poder. Aqnachu mana kananchis. A ver, huk citatawan kunan qhawasunchis. Hebreos capítulo 2, versículo 14, hermano. Con su muerte destruyó al que tenía el poder sobre la muerte, es decir, al diablo. A ver, huk chimanta, a ver, chica chikachallamanta kitaq por kamunanchis kashan. Manapas entendenkumanchu hermanoykuna qhawamuychis. Aunque milliña uyay kashan chaypas qhawamullayo hermano. Con su muerte destruyó al que tenía el poder sobre la muerte. Pitaq destruyesqa kaypi? Jesús taytanchis wañuyninwan destruyen saqraq imantan? La muerte, sobre la muerte. Ajá. Al que tenía el poder sobre la Muerte. muerte. Es decir, Es decir, al diablo. Ah, destruyó, nispa nishanik. Destruyó. Wayqikuna panaykuna cruz patapiqa manan Cristo taytanchisqa ganachikuranchu. Ashwanpas ganaranmi saqrata. Venceránmi, destruiránmi. A ver. Y liberó a los que vivían como esclavos por temor a la muerte. Ah, chaymi ninchis nuqanchisqa Cristoqa nuqaq salvadorniy nispa, nuqaq qhispichiqniy nispa. Wayqi panay, qan munankichu kunan Cristo salvanasunkita chay huchaykimanta? Munankichu mandaqchu? Munanchis llapanchis. Porque qhawa yachasqanchis hina huchapi kashanchis imaymana nanayniyuqpa kashanchis, imaymana unquyniyuqpa kashanchis, imaymana problemakuna chayamashanchis, uma nanayraq. Pero wayqi panay, chay huchamanta nuqanchis iskapakusunchis imaynaña kasunchis, hasta nanayniyuqpas allinllan kasunchis. Allinlla kasunchis, taytanchisman k'askapakusunchis. Chaymi kunan ninanchis, Señor, qampuni salvaykuwayku, qampuni qispichiwayku, Señor. Qampuni hampiykuwayku nispa. Santa Misa kaqtinpas porque viernesta kanqa Santa Misa, ¿no es cierto? Haqay tambraykupi, entonces chaypi nuqanchisqa waqaykusparaq willakunanchis, Señorman, kay sasapi sasa kawsayninchiskunata, ya problemaskunata willakunanchis, Señorman. A ver, kunanqa ñawinchamusunchis, hermanos. Mateo 6, 24. San Mateo capítulo 6, versículo 24. Nadie puede servir a dos señores. No pueden servir a Dios y al dinero. Ña chay citata riki naja nirikuchisña chakra llank'aymanta negociokunamanta ima riki mana ishkiñinta nishuta servir atisunmanchu. Huk llantayasha masta allinta servinchis. Pero servisunman chaypas wayqiypa nay masta ya Diosninchista nuqanchis k'ashkapakunanchis llank'ayninchispipas imapas. Chayta willaykichismanmi anki partepi santukunapas imaynatataq santo kayman chayaranku. Imaynatan santukuna santo kayman chayaranku. Por ejemplo, San Isidro Labrador, riqsinkichischu manachu? San Isidro Labrador, mana? San Francisco de Asís, Santa Rosa de Lima, ashka santukuna kanku, imaynata chayaranku. Paykunan, por ejemplo, San Isidro Labrador, torowan llank'amuq chakrapi, ¿no? Allpapi. Nuqanchis hina imayna allpapi llank'ashanchis igual, ¿no? Pero el detalle, ¿cuál era? Nishuta pay rezakuq, mañakuq. Pero llank'aq chakrapi, pero mañakuq. Primerota Santa Misaman payqa hamuq, porque sapa p'unchay misaqa siempre, llaqtapiqa. Entonces, pay manaraq chakraman rishaspa, siempre Santa Misaman hamuq. Santa Misaman hamushanankama, ya está compañeronkunaqa mastaña avanzarapushanku chakrantaqa, chakrakunata. Hinaspa San Isidro Labrador chayaron y mastaraq ganarapun compañeronkunatapas chakra llank'aypi. Dije, aqna karan chay santo, ¿no? Eucaristía munakuq santo kayman chayasunchis. Kaypi santo altarpi Señor hanaq pachamanta uraykamun. May pinchi Biblia nishan, Dios pasimin. Juan capítulo 6 versículo 51. Chaypi nin, Juan capítulo 6 versículo 51 nin, nuqan kani hanaq pachamanta uraykamuq t'antaqa. Pichus nuqaq cuerpuyta, yawarnita tomanqa, mikhunqa chayqa, wiñay kawsayniyuqmi kanqa nispa nin. Chayrayku nuqanchisqa la central para ser santos, un soplo de examen. Kaypin kashan wayqiypanay Santa Misapi t'antata padrinchis partiyun, mikhunchis anchipin salvakusunchis. Claro, mañakuykunapas allinya kashan, imaymana ruwayninchiskunapas allin kashan, pero más central son compone Eucaristía Santa Misa kashan. T'anta chay t'anta taytanchis mikhuyninchispuni. Entonces chaymi importante waykuna panaykuna, kay partepi compartiyman santo kayman chayasunchis, sichus nuqanchis santukuna hina Eucaristiata munakuspanchis. A ver, kunanqa Gálatas capítulo 5, versículo 19 hasta 21. Doña ñawinchayarsun, hermano, por favor. Las obras de la carne son bien conocidas. Fornicación. Ajá, a ver, primero, Rick, kasqa, las obras de la carne, o sea, chay aycha cuerponskuna ruwayninkuna, obrankuna, kasqa, fornicación. Fornicación qa manaraq kasarasparik tiyashanku wakinkunaqa, mana kasarakuspalla, rik, hasta wawakunaqña kayashanku, no sé, hayk'aqchus kasarakunqakupas. Ninkuraqta kanpas nuqaqa hanaq pachamanmi risaq nispa. Claro, un poco criticarinchis paykunatapas, pero manacha wayqikuna panaykuna kancha razonninku imaynapi mana casarakuyninku. Chay fornicacionqa nisqa hinapas kashan kay parejakuna tiyashanku mana casarakusqa anchaymi fornicación, ya? Chaykunas obras de la carne nishan. Ahora huk chapan iman kasqa, hermano? Waqllikuy huchan chay sutin. Ah, impureza, ¿no? Impureza. Ajá, impureza kallasqata huk hucha. A ver, uyarishankichis. Impureza imataq? Qhilli, qhilli kawsay, qhillipi piensay, ¿no? Impureza, umanchiskunapi a veces piensanchis qhillikunapi. Libertinaje. Ajá, libertinaje. Nishpa indaja noqanchis chay ladoman k'ita oveja hina tiraykachanchis, kay ladoman, kay fiestaman, sin freno. Mana pipas imatapas nuwanchischu. Y chayamunchistaq ayru ayrullaña aqnata, hukkunawan purimuspa, ¿no? Libertinaje. Idolatría. Idolatría. Naja nisharaykichis qullqillaman k'ashkapakunchis. Idoloqa kashan, imata significan? Falso Dios. Falso Diosqa significan kay pimanchus nuqanchis k'ashkapakunchis más Dios mandapas, Diostapas saqarisparaq anchimi Dios. Por ejemplo, noqa negociollaman puriyman, nunca voy a la misa, mana misa marinichu, mana iglesiaman purinichu, mana yachachiyman purinichu, pero sí, qullqiman echaq tutallamanta lluqsiruni 2 de la mañana, 3 de la mañana lluqsishani qullqi machkaq. Anchayqa ñaya idoloki pitaq kashan, falso Diosniki, qullqiki kashan. Pero sichus kunan niykichisman, kunan tiempoqa celular niykichispas kashan, Dios niykichisman, niykichisman kashallantaqa huk Dios, celular. Porque wakinqa telenku qhawakamshanku, teleta kunan qhawakamshanku wasikunapi. Mana kimanpas hamunkuchu, ni misamanpas hamunkuchu. Primero es tele, primero es novela, primero es celular, primero es los videos. Entonces, chay celular convertikullantaq huk ídolo, huk falso Dios. Huk chikukunapas, chikakunapas pasayllankutaj chiman. Kallantaq parejanku huk Dios hina kapullantaq, ídolo. Porque huk chikawañataq purishanku, huk chikawañataq purishanku, huk semanaqa huk chikawañataq, huk chikawañataq. Pitaq Dios ni kashan. Chay chica, ¿no? Chikupaq. Hinallataq chikapaqpas. Warmikuna son masta cambiankupas sapa semanan sona flakunkuta, manachu. Chaypipas huk ídolota hina qan k'ashkapakushanki. Qunqarinki Dios nikita. Chikachakuna, chikuchakuna. Ima ninkichistaq qankuna? Sipas, wayna. Por ejemplo, anki idaqkuna, anki chiku kashan jóvenes. A los jóvenes, ¿qué dicen en quechua ustedes? Maqta, ahí está, maqta. P'ashña, ¿no? P'ashña, ¿no? Ya, entonces, kallanman ya huk Diosta hina paykuna ruwankuman ya. Pero sichus iglesiaman purinku. Por ejemplo, riqsinakunku encuentrokunapi chayqa mana ya, ¿no? Encuentropi, jornadapi, Santa Misaman purishanku chaypi riqsikunku chayqa mana ya, allinña chay. Dios munakuqta riqsikunku chayqa allinña. A ver, kunanqa imatawan imapawan kasqa, hermano? Idolatría. Brujería. Ah, brujería. Brujería pues kallasqataq. Idolatriata a veces wakinkuna niwasunchis ankimi idolokichisqa, ankiqa cruzpi kankuna k'aspillapi creyinkichis, otaq haqaypi creyinkichis imagenkunapi. Chaykunaqa imágenes sagradas, manan chayqa idolochu. Idoloqa falso Diosmi. ¿Acaso qankuna ninkichischu Diosmi haqay kashan nispachu ninkichis? ¿Acaso pay Dioschu? Manan Dioschu. Kayqa k'aspichamanta ruwasqa, llutasqacha huk foto hinalla. Maypitaq chiqan Cristo taytanchis kashan? Santa Misapi, t'antapi, o si no, llapan lugarpi o hanaq pachapi. Manan imagenpichu kashan. Rik? Imagen imapaqtaq iglesian churan. Nuqanchis yuyarinanchispaq, qhawarinanchispaq y mañakunanchispaq, porque yachasqaykichis hina, kunan tiempo ya, hermanos, leytapas yachanchis. Pero ñawpa tiempoqa, a ver, kunan mamitachanchiskunaqa wakinqa manaraq leyta yachankuchu. Manataq leyta yachanqakuchu, imaynatataq explicanqaku Cristo nispari. Aqnata imagenta ruwaspa ya. Por ejemplo, a tu hijo de 5, a ver, 4, 3 años, imaynatan qan yachachiwaq mana imagenwan. Mana entendinkumanchu umankupi. Kunan tiempo ña lecturakunapas kan. Entonces, chaypaqqa iglesiaqa imagenta churawanchis, nuqanchis yachananchispaq, nuqanchis yuyarinanchispaq, nuqanchis yuyarispa hanaq pachapi kaq Diosta mañakunanchispaq. Por ejemplo, kunan temploman haykuyamusunman, mana imapas kanmanchu, limpio. Mana munaychachu kanman, milli kanman. Mach'ay hina, huk salón comunal hina kanman. Pero sichus qan haykuyamunki kayman chayqa, te inspira oración. Pero mana qan mañakushanki cruzmanchu. Mana nishanki, Señor, qanmi uyariwanki, Señor, mañakuyki qanman ninchischu. No. Sino te hace recordar, te hace inspirar, recordar para que ores. Mañakunaykipaq yuyarichisunki. Sichus bendecisqa kay imagen kashan chayqa, nuqanchis respetanchis, veneranchis. Hasta podemos hacer representando de que a Dios, o sea, Diosman ruwashanchis imakunatapas chayta, nuqanchis payta kay imagenta representachinchis. Maykutin nuqanchis hasta fiestatapas ruwanchis. Nuqayku Cusco llaqtapi ruwayku fiestakunatapas, Virgen del Carmen, Virgen Asunta. Imaginta apakachayku, tusuyku ñawpaqinpi. Imarayku? Manachi imaginmanpunichu tusushanchis. Ashwanpas hanaq pachapi kaq Virgen Mariaman, hanaq pachapi kaq santoman, hanaq pachapi kaq Cristo taytanchisman. Pero chaypi kashan foton. Y además chay imagenqa kashan bendecisqa, consagrasqa. Y respetuwan apakun, mana chhallukunmanchu. Chaytan wakinkuna niwasunchis, chhalluychis, kanaychis, nispa. Pero manan paykunaqa umanku muyurisqan chayta rimanku. A ver, kunanqa ñawinchasunchis, brujería kasharanchis. Brujería. A veces nuqanchis imapas chayraman chayqa brujumanmi aphanta tirapakunchis. Ya? Chaykunapas, wayqikuna panaykuna thanirachisunki huk ratoqa. Thanirachisunki. Pero huk ratullan saqraqa pukllanqa vidaykiwan kawsaynikiwan. Imapaqtaq thanirachisunki? Qan masta creenaykipaq. Mana Santa Misapichu confiakunaykipaq. A ver, hermanita, puñushaña. Ninmi kanpas, hanaq pachamanmi risaq kanpas y puñushantaq. Entonces, wayqikuna panaykuna, brujupipas creesunchis ari. Pero wayqi panay huk ratullan thanchiwasunchis. Imapaqmi thanichisunki? Qan masta creenaykipaq brujupi. Y brujupi creespari imata ruwanki? Karunchakunki Santa Misamanta. Karunchakunki iglesiamanta. Karunchakunki Diosmanta. Piensanki qan chaypi qispikuynikipi. O sea, chaypi hampikuynikipi qan creepunki. Y mana qan creenkichu kaypi hampiq kasqanta. Señormi hampiqqa. Señormi mediconchisqa kashan. ¿Ya? Chaytan nuqanchis entendenanchis. Kunan hukchatawan, hermano, imapaqmi sigisqa? Odios. Ah, odios. Imataq odio? Chiqninakuy. Nuqanchis kunan p'unchaykuna chiqninakuspa kawsanchis. Parejaykitapas ya está huk kamayuqtaña puñuchipushanki. Acaso wakinkuna parejakuna kushkachu puñukunku? Manam puñunku kushkañachu. Rikusqaykichis hina. Icha kushkallachu wakin puñushanku. Separados. Mamitachaman chanku, sapaq wasichayuqña kapunku. Haqay laruchapi wasichata rurarakamun, kay larupitaq mamita tiyan. Chiqninakapushanchis hasta parejamanta pacha. Wawanchiskunatapas chiqnikapunchis. Vecinonchistapas k'amiyunchis. Chiqninakuy kashan, maqanakuy kashan, discordia kashan, imaymana kashan, ch'aqway kashan. Pero wayqikuna panaykuna chaykunaqa obra de la carne. Kay aychanchis munayllanmi chayqa. Pero wayqi panay taytanchisqa niwanchis, munanakuychis, imina nuqapas munakuraykichis nispa. Imintataq taytanchis munakuranchis? En esta cruz destruyó las obras del demonio. Chaymi cristianokunaqa nuqanchis munakunchis cruztaqa. Nuqanchista munakuwaranchis khaynata. Yawarninta sut'urichiran nuqanchispaq, nuqanchisrayku khaynata. Chayrayku nuqanchisqa munakuspa aqnata imaginta hina hapikunchis. Yanqan protestantekunaqa rimanku uma muyurisqa wayqikuna panaykuna. Chaymi wakinkunaqa chiqnikunku cruzta. Chaymi paykunaqa ninku llant'apaq ch'iqtarapsunchis, wayk'urakapsunchis, yanurakapsunchis nispa ninku. Pero manan chhaynachu. Ashwanpas chaypiqa riqsishanchis taytanchispaq Cristoq munakuyninta rikushanchis aqna imaginta hina. Chayraykun kunkanchismanpas warkuyukunchis. Chayraykun wasi patamanpas churanchis. Kunan tiempokunaqa manañan cruztaña churashanku wakin runakuna. Churashanku turuchakunata, ishki turuchakunata haqay Cusco ladopi, kaypiqa iminacha. Hinas tapuyuni, imanaqtintaq hermano turukunatari ishkitari churanki? Iski ishkimantaq allinta cuidanqaku wasita nispa. Pero acaso cuidanqachu chay turukuna wasitari? Basta Cristo, basta la cruz. La cruz tiene poder. La cruz es poder de Dios. Nispa nin huk partepipas. Chiraykun nuqanchis churanchis q'asakunaman, urqukunamanpas cruztapas. Entonces, waykuna panaykuna chaymi kashan chiqnikuymanta. A ver, huk iman kasqa, hermano. Discordia, ya está, discordiatapas chayta entenderamunchis. Ahora, celos. Celos. Enojos. Y rivalidades. Rivalidades, kasqan rik, kasqallan. Anki celospiqa siempre waykuna panaykuna celoso puni kanku, nishu exagerado ñataq wakin parejakunapas. Chay partepi nishuta cuidanakunanchis. Sichus nishu celoso puni kanki warmikimanta qharikimanta chayqa hasta apaywaqmi aqnata huk warmiwanpas purichiwaqmi, de verdad. Sichus nishuta celakunki chayqa, hasta umanpiña qan fabricapushanki. Wakinkunaqa maypin kashanki nispa tapuyaramus celularpipas. Piwan kashanki? Warmi kunkata sunu uyariruni nispa señorakunapas. ¿No? O sea, celoso, muy exagerado. Claro, tienes que, no, no, tampoco lo puedes dejar. Tampoco lo puedes dejar, tienes que tener un poco celo, pero no exagerado, ¿no? Mana exagerado ni qharipas warmipas. Pin qhipakip fototapas nuqapas urqukuqa kana nata. Pin qhipakip warmi kamusharan. Ni sabía quién estaba atrás. Yaqnaya waykuna panaykuna hay veces kan celo anki partikunap, ¿ya? Pero mana nishtachu nuqanchis celoso kananchis. Pero sí, de verdad, celoqa imataq? Cuiday, rik? Celoso kayqa nuqanchispaq kaqninchikkunata cuidananchis. Por ejemplo, celular nikita mana rik llapamanchu hap'iachawaq, a ver hermanos, agarren mi celular, nispa rik. Pero imanaqtin cuidanki, porque tal vez lo pueden soltar, ¿no? Kacharirunkumanpacha chayqa cuidanakiya. Ese cuidar es celo se llama, ¿ya? Hermano, imachapan kasqa tukullaña lees. Ya. Los que hacen estas cosas no heredarán el reino de Dios. Huk niypiqa manaya hanaq pachaman risunchu kay discordia chiqninakuqkuna, celosokuna, enojaqkuna, kaqllataq huk partepi nin chismosokuna nispa nin. Huk partepitaq nin incrédulos nillantaq, ¿ya? Entonces chismosokunapas chismita rimayshanku, mastaña yapayarushanku, vecino lluqsirushan chaytapas qhawayshanku, vecino lluqsirun nispa nin. Otaq hay veces kan ya hasta padrekunatawanpas nishuta chismeanku wakin runakuna. Huk kuti chayna padreta padre pusamusqa karan pananta, pananta y huk wawachantawan, uñichikuchantawan. Imata runa rikuspa rikun riman padreraqsi warmin kasqa, wawachanpas kasqamá nispa. Pusaramusqa parroquiaman nispa. Y eso empiezan a hablar, más empiezan a hablar, huktaña huk, huktaña huk. Chismeqa huk bomba hina, ¿no? O si no huk, o sea, phawaylla rimarinku, phawaylla, ¿no? Huktaña yapayunku, huktaña yapayunku. Pero wayqikuna panaykuna manan chismeananchis, mejor rimanki chayqa, mejor Diospaq siminmanta rimakusunchis. A ver, chaymanta kunan ñawinchasunchis Romanos 6, 11. Libro de Romanos, capítulo 6, versículo 11. Así también ustedes considérense muertos al pecado y vivos para Dios en Cristo Jesús. Ari wayqikuna panaykuna, a ver, tapuriyamsaykichis. ¿Cómo están, hermanos? ¿Allinchu kashankis manachu? A ver, huk qapariychata qaparisunchis, a ver, castellano rimaypi. ¡Viva Cristo Rey! Kay ladopi mana imatachi ruwakusharankupas, hank'atachu k'utukusharanku, imatacha. A ver, ¡viva Cristo Rey! Manapuni anki ladopi, hermano, imatan ruwashanki? Ya, a ver, José, ¡viva Cristo Rey! Así pues, qaparina. Qa puñuqkunapas rikch'aramunku uqchakunamanta. ¿Ah? Chaypin niwashanchis, taytanchis Romanos qillqapi nuqanchis wañunanchis huchaman nispa nishan. Wañunanchis, kawsananchis Dios taytallanchispaqña en Cristo Jesús. Munankichischu qankuna Cristollapaqña kawsayta manataqchu? Claro, Cristollapaqña kawsakusunchis. Imanaqtintaq Cristollapaqña kawsakusunman? ¿Por qué? A ver, porque nadie sabe si mañana va a despertar bien. O paqarin p'unchay, o mincha p'unchay, o astratoman mana karapusunchu. ¿Acaso qankuna rikurankichis wañuqkuna allin planeaspachu wañunku? Nadie ha muerto planeando. Alan García suna yaqapas chaypi fintoso hina chaypi nan riki, pero mana llapapas runaqa aqntachu planean, paqarinmi nuqaqa wañupusaq ninchu. Nadie sabe. Chiraykun k'ashkakunanchis Cristollamanña. Porque huchapi kashaqtinchis taytanchis kunan wañurusunmanpas imapas chayqa maymanya risunchis almanchis, maymanya. Hay que preocuparnos de esa parte porque nos dice hay que vivir solo para Cristo. A ver, kunanqa segunda de Pedro capítulo 2 versículo 22. Segundo Pedro capítulo 2 versículo 22. El perro vuelve a su vómito y la cerda lavada a revolcarse en el barro. Ajá. A ver, chichapi nishan que el perro vuelve a su vómito nispa nishan. Allquta rikurankichikchu aqturun hukmanta mikhurakapun. Chaynachu manachu? No han visto algunos. Yo sí he visto, porque aqturun mikhurakapllanta. Y aqnahinas nuqanchis huchanchista hukmanta huchapakullanchis chayllatataq. Anshinaya. Wakin engañanakushanku riki. Confesarkunqakampas. Chaymantaqa hukmanta engañashallantaq. Vomitukiman kutishanki. Wakinkunaqa nimushanku haqaypa. ¿No? Entonces waykuna panaykuna aqchina hucha millay asnariq mana vomitunchisman kutirusunmanchu. Por eso no me gusta a mí cuando me dicen, oye, sírvete cervecita, vamos a tomar esta noche, vamos a, anchinata aypas wakinkunaqa amiguykunaqa niwanku. Una vez al año no hace daño. Kunallan tomarukusunchis. Yaqapuni tentacionpas ayparaman, pero no, mejor no, es vómito es eso. Aqnata millakunanchis. ¿Ya? Y tentación kanqa, amiguykuna kuna hamurunqa. Hasta qharikunataqa niwanchis mrikim. Ima niwanchis warmiq mandanan, imanata nuqanchis niwanchis, ¿sí o no? Pasaychawananchis qharikunataqa amigonchiskuna. Ajá. ¿Ah? Pisado, ¿no sa? Sa, saco largo, nispa. Saco largo, nispa. Claro, nuqanchis mana qhariqa quedakuyta munanchischu atrás. Pero yo te digo, ¿a quién quieres agradar? ¿A tu amigo o a Dios? A Dios. Mejor ama amigo kasunchis. Mejor enemigotapas ganakusunchis. Hay que agradar al Señor. Maypin chinishan. Gálatas capítulo 1, versículo 10. Chaypi nin, nuqari pitataq agradasaq? Runakunamanchu agradasaq? Runakunaman agradayman chayqa, manacha Cristo sirvunñachu kayman nispa nin. Ashwanpas nuqaqa agradasaq Señorman, Cristoman nispa nin. Entonces, ¿a quién quieres agradar? ¿A tu amigo, a las personas o a Dios? Al Señor, ¿no es cierto? A ver, anchi partepi mana ninanchischu Dios, Dios nispachu, sino ninanchis nuestro Señor nispa, ¿ya? Anchi munaycha, más munaycha mishk'irik. Wakinkunaqa ninku, Diosito te bendiga, hermano, ¿no? No, o sea, Diosito, ¿qué Diosito? ¿Chiquitito o qué? ¿No? Hay que decir, el Señor te bendiga, hermano, aqnata. Señor, ¿ya? Señor, más munaychata. Chitan Papa Benedicto XVI pay niran. Mejor vamos a utilizar Señor, porque utilizar Jehová o Yahvé o ima sutipas kanmaya, hay veces pantapakunku, ah, Jehová, mi Señor, sutinqa, nispa. No, ¿cómo va a ser Jehová? Maymanta chayta inventakamunki, hermano, umaykichu pantashan, umaykichu fallashan, imaynata. Señor, nena nispa nin, Señor nispa. Porque eso es lo más adecuado, decir Señor a Dios que decimos. Pero no nanchis con cariño, Señor, ¿ya? Señor Dios, o si no, ¿no? A ver, kunanqa ñawinchasunchis Mateo capítulo 7, versículo 21. San Mateo capítulo 7, versículo 21. No todo el que me diga, Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos, sino el que cumple la voluntad de mi Padre. Ay, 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 wakinkunaqa chaynata waqakachakunchis, no? Señor, Señor, nispalla. Pero mana chiwan chanchischu, no, ya no, ya no vale ser, llamar Señor, ¿no? Allinya kashanpas. Pero ¿cuál es lo que más vale? Cumplir, claro, la voluntad del Señor, ¿no? Mandamientokunapas, llapan imacha nishan, Señor nisqa, anchikunata. Los mandamientos, los sacramentos. Lo más importante, los sacramentos y los mandamientos. ¿Rik? Llapan Bibliapipas imaymanakunaraq kashan, mana chayllachu kashan. Por ejemplo, las obras de misericordia, corporales y espirituales. Chaynachu manachu. Obras de misericordia, ¿cuáles son uno de ellos? Dar de mikhuchinayki yarqasqakunaman, wakchakunaman. Wakchakunata nuqanchis yanaparunanchis, ¿no? P'achallawanpas, mikhuyllawanpas, imallawanpas. Puriqkunatapas kaqllataq alojananchis, mikhuchinanchis. Samaykachinanchis. Wakinkunaqa llaq kunan kunan campopiqa yaqapas alojashanchis qankuna, nuqatapas alojashawanku, gracias. Llaqtapiqa manaña chayta yachankuñachu. Todo se cobra ahí, todo se cobra. ¿No? Manaña alojayta yachankuñachu. Nuqanchis chayta piensaykunanchis, alojananchispuni. Runa purishan chayqa haywarinay. Papaypas yachachiwaq chaytaqa nuqa huk kuti chayta yuyashani, huk runa hamushasqa karan mana riqsisqa runa y papayqa hatun aychantapuni papayuqta haywarun, ¿no? Y nuqa chayta munasharani antojakuspa quwananpaq, pero mana nuqamanchu quwan. No, irqiya, irqi, irqi, no, en chikucha. Yo estoy queriendo esa carne, pero no me ha dado a mí, le ha dado al que ha venido, ¿no? Entonces chikuchaqa renegakuneam, ¿no? Pero chaymantaña entendini, ¿por qué me ha enseñado así mi papá, no? Entonces waykuna panaykuna, wawanchiskunatapas yachinanchis anchinata ejemplowan. Rikunanku nuqanchis, wawanchiskunawan hamunanchis ankina huñukuykunaman. Sapallanchis nuqanchis hamunchis. Hina wawayaq telta qhawakushachun, hina wawayaq celular pukllakushachun, Free Fire pukllakushachun nispa. Qhawariychis jovenchakuna hamusqaku, qhawariychis chikuchakuna. Hayk'a hamusqankichis maykis uqaris, a ver. Levanta la mano los niños. No se sienten niños, se sienten mayores. Pocos nomás han venido, pero ellos ya están comprendiendo, están escuchando de alguna manera, ¿no? Estas palabras que están escuchando siempre les va a quedar algo en su mente. Wawakunaqa llapanta uyarispaqa uyarinku, todos escuchan. Aunque no están atentos, están escuchando. A ver, celular guarden, niños, ¿ah? ¿Qué pasa? A ver, chaymanta Ñawinchasunchis Levíticos, capítulo 19, 26. Libro de Entonces, noqanchispas kaqlatataqa qarqunanchis, pero mana noqanchisqa nisunmanchu. A ver, saqra, phawayá, nispachu. Mana noqanchis Cristochu kanchis, mana noqanchis ordenasqachu kanchis, noqanchis kanchis discípulos, ya? Chayraykun mana noqanchis nisunmanchu, oye saqra, anda vete, nispachu. Kay Huancavelica llaqtapi sapanka diocesispin huk exorcistakuna existen. Primer exorcista kashan el obispo, monseñor. Entonces, paymi huktawan o iskitawanpas hap'illantaq padrekunamanta. Entonces, chaykunan exorcistakuna kan saqra qarquqkuna, Cristo taytanchispaq iminan ruwaran aqnata qarqunankupaq saqrata, porque saqraqa haykuwasunmanmi nuqanchisman runamanqa. Entonces, chaymi paykunalla atinkuman aqna exorcistayta saqra qarquyta. Entonces, waykuna panaykuna, nuqanchisra imina formapitaq saqrata qarqusunman, nisharanchis. Imina formapi qarqusqanchis? Huchanchiskunata confesakuspanchis, huchamanta ishkapaspanchis. Kay llapan lecturakuna leyimusharanchis, llapan chaykunawan nuqanchis masta taytanchisman k'ashkapakuspanchis nuqanchis mana campota qushanchischu kay saqraman nuqanchispi posicionakunanpaq. ¿No es cierto? Ari, mana pacha saqrachu llapanta haykurasunman, pero huchanchis kashan. Pitan huchawan servishanchis? Saqrataqa servishanchis. Entonces chaypi manaña campota nuqanchis churashanchisñachu, maypachachus mana huchakunchis, mana costumbrekunaman tirapakunchis chayqa. Entonces anchinata nuqanchis saqrataqa qarqushanchis. Entonces waykuna panaykuna chita nispa continuasunchis kay nuqaman gustawanmi Deuteronomio capítulo 18 versículo 10 hasta 11. Que no haya en medio de ti quien practique la adivinación. A ver, adivinacionta wakinkunaqa practicashanku. Futurutachu qhawashanku, imatachu qhawashanku, munuchakunapi, loruchakunapi, adivinashanku suertenkuta, iminan kanqa suerte nispa qhawashanku. Chaykunata nishan amaña pipas chayta practicachunñachu nispa. Imatawan hermano kasqa? Ni se dediquen a la astrología. Ajá, wakinkunaqa apukunapi creyikushanku. Ari, manapash kipiqa creenkichis, no sé, Cuscopiqa nishuta creenku apukunapi. Phukurikunku kukachankutapas apu salqantay nispa kukachankutapas, yakuchankutapas, ajachankutapas o alguna gasita así a la tierra así echan así. Porque estás echando al suelo así. Pachamama paja, pacha tierra, no sé, cualquier cosa, ¿no? Chuyayunku, ¿no? Entonces, chichakunata, waykuna panaykuna nuqanchis, manañaya aqnatañachu hap'inanchis, cristiano kanchis. Cristo taytanchis, pitaq kamaran kay urqukunatapas, kay apukunatapas nuqanchispaq, pitaq kamaran? Dios ya kamaran llapanta. Entonces, pitataq nuqanchis, gracias tare qunanchis kay urqukunamantari. Dios taytanchis ta, manaya paykunatachuqa. Paykunataqa sichus wayqiypanay munakunki kay urqunchiskunata, uywakij mikhunanpaq imapaq chayqa, qan cuidanakiya mejor, mana kanaypusunmanchu, ichutapas ruphaypunmanchu nina. Otaq basuratapas mana chanqananchischu. Nuqa kunan kay cercakunapi rikushani lleno de basura. No sé, imaqtin chanqakun manachu organización kan, manachu kan capacidad de gobierno, o sea, manachu kan presidente, manachu capacidad niyuq iminan. ¿Por qué digo esto? Porque me duele. Porque cristiano kanchis, creeqmi kanchis. Papa Francisco manachu uyarinchis, iminatan Papa Francisco no aranchis chay partemanta, anki contaminación partemanta. Rimashanchis astrologiamanta. Kay pachamamanchisqa wasinchis hina. ¿Acaso wasikipichu q'upata chanqaruwaq kikunaman, kikunaman? No. Como cristianos tenemos que cuidar esta casa común de todos. Iminatataq nuqanchis cuidasunman. T'uqutacha t'uquchisunchis municipimanta ankisha contratakusunchis, no? Kay maquinakunata. T'uquta t'uqusunchis y p'ampasunchis chay ukhuman. Y mana basurakunata chanqaysusunman chiwraykunaman, haqaykunaman. Mana chhaynachu allin wayqiypanay. Yo les digo así de frente, francamente, ankisha chiqnikuwachunkupas pipas. Porque mana chhaynachu. Wasinchispipas kaqtataqmi, wasinchispi q'upanchiskunatapas huk t'uquta ruwaspa chayman p'ampapuna, chaypi ismupuchunku. Ñawpa tiempoqa mana chhaynachu karan. Imanaqtintaq chay consecuenciakuna kunan hamushan, chaykuna hay veces cambio climático, mana qasapas kunan kashan nishankichis. Ni parapas parananpichu chayan, ni intipas ruphamunanachu ruphamun, masta ruphamun o menos ruphamun. O sea, es por eso. Contaminación. Mana wayqiypana niwankimanmi, es que chay bolsachillata nuqa chanqaruni. Chaychachu contaminanman, hermano. Niwankiman ya. Botellachillata nuqa chanqaruni. Chaychachu contaminanman, niwankiman ya. Pero wayqiypanay, huk gotachalla necesario. Llapan mar nananpaqpas, huk gota, huk gota, huk gota, hayk'a gota, wayqiypanay kay mundopi hayk'a basuran hunt'achishanchis nuqanchis. Hukchallawan yapayashanchis basurata kay mundontinpi. Hukchallapas disminuyananta nuqanchis basurata. Rantikunchis bolsachapikama. Zanahoria rantikunchis bolsachapi. Manzanachatapas rantikunchis bolsachapi. Mejor llévate una bolsita, amaña bolsata mañakusunñachu. Generashanchis más basurata. Chay huk basurachallatapas nuqanchis riki mana generacionchu, chikallantapas nuqanchis disminuyushanchis. Chikachillantapas siquiera unita. A ver, ninkuman llapan mundontinpi ninkuman todo el mundo diría esto. Una basurita todo el mundo recogería. ¿Cuánta tonelada podemos recoger en el mundo? ¿Cuántas toneladas? Wayqikuna panaykuna chaykunata nuqanchis piensarinanchis. Qankuna nawanchis mama, chay carrokunari, chay fabricakunari, imatan qhawaspa ganasunchis huqlarkunata. Paykuna contaminankucha, pero tú no contamines. Tú ama al Señor y su casa y sus cerros. Llapanta munakuna runa masinchiskunatapas. Entonces anchata fuerteta niykichis porque chaynachakunatan riparani. Entonces chaymanta nishallantaq imachatawanmi mana ruwanachu kasqa, hermano. Ni a la magia. Ah, la magia. Magiakunatapas nuqanchis qhawayta munanchis porque para nuestro ojo es bonito. Palomachakunata ima rikhuriyarachinko, ¿no? Imaymanachakunata. Imaymanakunata aypas ñawinchisrayku runaqa ruwanqa, qullqirayku. Pero mana chaykunapi nuqanchisqa chaykunata practicashananchischu, cristianoqa. Imanaqtin mana chaykunata practicashun? Porque creesunmanmi, o sea, tentación kanmanmi Diospi mana creeypi. Chayrayku. Porque Diosninchispas mana mago hinachu, wayqey panay kamaronpastaq. Payqa Dios hinayá kaman kay pachatapas mana imallamanta nuqanchistapas kamarawanchis. Ya chayraykun mana importantechu kaman, mana allinchu kaman kay magia practicaykunapas. A ver, chaymantari. No a la hechicería. Hechiceriapas. Rik? Hechicería. Imaymana formamanta kunan hechiceriatapas kunan ruwashanku. Amarrikunapi, despacho pagaykunapi, chaykunapi creyshankuraq wakinkunaqa. Pero nishanchisma, pero credopipas wayqey panay, yo creo en Dios Todopoderoso ninchis, Todopoderoso. Llapa atiq Señor, pero creyshanchis, imatañan creenchis chaykunapi. Yanqan, negocioypaqmi hermano churachikushani, despachota pagachikushani, haqaynan kaynan nispa. Unquruspapas kaqllataq, manachu huk brujota allin hampiq brujota riqsiwaq hermano nispa niwallankuta. Entonces, hermanos, manaya chaykunapi nuqanchis confiakunanchischu. Aquí está el Todopoderoso Cristo en la Santa Eucaristía, en la misa. ¿Por qué ya debemos creer en eso? A ver. No a los conjuros, ni al espiritismo, ni al espiritismo, a consultar a los muertos. Entonces, waykuna panaykuna, imapaqya nuqanchis yanqapuni chhinakunata ruwasunman. Wañuqpas wañukapun. Y justamente la iglesia dice, hay que orar. Mañakapunallanchisña, mana imapas kanñachu huk. Mañaykapunchis y punto. Mana nuqanchis tupayruytachu munashasunman, chayqa huk practicakunaya. Hay veces wakinkunaqa velakunata k'anchaychispa espejokunapas qhawayta munanku, no sé, ¿no es cierto? ¿O no? Espejopin aparecemun wañuqñi nispa ninku. O no sé, achka tipo práctica kan anki wañuqkunamanta, consultakunata ruwanku wañuqkunamanta. Pero para que mana chay allinchu waykuna panaykuna. Filipenses capítulo 3, versículo 13, 14. Olvidando lo que queda atrás, me lanzó hacia adelante, hacia la meta, al premio al que Dios me llama desde arriba en Cristo Jesús. Nuqanchis chay qhipa kawsayninchista nuqanchis qunqapunanchis. Imaynataq chay qhipa kawsayninchis costumbrekunaman puriranchis, creeranchis kay brujeriakunapi, creeranchis pacha imakunapipas, o sea, no, hay wakinkunaqa warkuykunku nik kunkankumanpas mana cruztachu, no, ima rumichakunata, imachakunatas warkuykunku. Chaykunata qunqapunanchis, costumbres paganos, chaykunata qunqarinanchis, hinaspa imata ruwananchis, Cristo llamanña purinanchis, nispa nishan. A ver, ima me lanzo hacia adelante, hacia la meta. Mayqantaq metanchis karan, hanaq pachaman chayay. Santo kay. Entonces, chaymanta nishan hacia la meta, al premio al que Dios me llama desde arriba en Cristo Jesús. Hanaq pachamanta wajamushawanchis nuqanchis. Chayman chayananchis kashan. Mana nuqanchis detenekunanchischu kay costumbrekunapi imaymana practicakunapi, ¿no? Chaymanta kuna último, ¿ya? Romanos capítulo 13, versículo 12, 14. Última. Mana hinaqa illarirusunmanpas. La noche está avanzada y el día se acerca. Desechemos, pues, las obras de las tinieblas. Hay que desechar esas obras de las tinieblas. Laqhayaq pero hay ruwasqanchiskunata nuqanchis basuraman chanqaypusunchis. Hinaspa imata ruwasunchis? No, a ver. No vivamos en borracheras. Ama machaypi, ima ninkichis qankuna machayta borracherata? Ha? Sinkakuy. Sinkakuy? Sinkakuy. Ah, sinkakuy. Sinkakuy. Aqnata purishanku riki. Sinkakuy, ya. Entonces, entiendewanaykichispaq mimikata ruwaramuni, no vivamos en borracheras, orgías, lujurias o peleas, sino Sino revestidos del Señor Jesucristo. Ah, revestidos del Señor Jesucristo. Hukniypiqa cristiano hina kasunchis. Porque revestikuyqa, Cristowan revestikuyqa cristiano hina. Imaynataq Cristore tiyaran kay pachapi? Mañakuspa, runamasinwan, runamasinta munakuspa, allinta ruwaspa kay pachapi puriran. Achina ñuqanchispas cristiano kananchis, revestisqa kananchis, p'achallikunanchis Cristowan, Cristoman parecikunanchis ñuqanchis, cristianokunaqa. Ya? Chaymi ninakunchis cristiano nispa, mana hinataq, manataq Cristota qatikusunmanchu, manataq ñuqanchis Cristota qatikusunmanchu yupinta, igualta, pay, paypaq ruwasqanta ruwasunmanchuqa, yanqa cristiano kasunman. Cristianokunaqa practicanku Cristo ruwasqanta, ya? Entonces chaylla wayquna panaykuna kunan compartini karan, ankinata ñuqanchis kay saqrata Satanasta ñuqanchis qarquyta atisunman, ya? Vidanchismanta qarqushanchis. Kay huchanchiskunamanta confesakuspa, Eucaristiaman k'ashkapakuspa, payllawanmi allin kasunchis. Maytan brujo, brujokunapas, brujo, a ver, brujokunawan ichisirukunata ruwamasunman, amarrikunata ruwamasunman, parejaykipas ruwamusunkiman amarreta, pero sichus qan Eucaristiapi kashawaq, comulgasqa kashawaq chayqa, manan chayamusunkichu imapas. No te va a llegar. Mana. Porque saqraqa manchakun taytanchista nishutapuni. Naqa rikushankichis, kasukun huqchallapas saqraqa. Acaso Señorqa anchi protestantekuna hinachu umanmantachu, a ver, sal, sal, ra, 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 nispachu qaparirun. Mana, riki. Vaya, ya está, se fue. Y ñuqanchis imaynata qarqusunman nisharanchis? Dejando las obras de las tinieblas, niranchis. Cosas pasadas, huchanchista saqipuspanchis ñuqanchis manaña camputa qushanchikñachu kay saqraman vidanchispi sunqunchispi. Entonces, anchim wayquna panaykuna kashan kay compartí. Gracias, hermanoykuna. Gracias, hermano.